Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala ngati inachoka kumudzi Malawi. Obwande mukuli chani? Achimwene, kaya zinthu zonse zikuyendani bwanji kumeneko. Ife abale anu kuno kunyasalande, ayi moyo wake ni wachinyasalande basa achimwene. Monga tsokonombwe, pang'ono ndi pang'ono mtunda tikutha ndithu. Kumachita cholumpha basi. Loko ena anene kuti obwanta asa inu, tenti dziyenda sitepe yabwinobwino yosadumpha, ayi ndithu zikumakanika achimwene. Kudumpha ngati these basi. Zilibe kanthu, bwana ulendo tikafike basi. Zambiri zikuchitika kuno. Penanso kungofika potopetsa achimwene. Komabe tiyamikire basi zomwe zija za Crazy kamba kuti gwiranso sitampa tsiku lalero. Crazy Buses ndi basi imene pakadali pano ili yodalirika kwambiri pa maulendo apakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Umati ukangokwera basi za Crazy, basitu umadziwa kuti ulendo tikafika bwinowo. Umayenda thimalirizi. Munthu une ndimakamba kuti kuno zambiri zikuchitika. Mpaka pano magayizi amene anachititsa tufinga ndalama zathu za misonkho kumata kufuna kugula fotereza otchipa akadalibe amfulu achimwene. Sitikudziwa kuti ndiyeno ziyenda bwanji kaya. Zeni mpaka pano sizadziwikebe kuti ndiye zinakhala bwanji. Anatenga ndalama zathuyo ndani. Komabe silitova ndi kudikirira amwene. Kungotibe pena pake tikakhala tikumamvera chitsono chatsika. Ndithu pali zina zake zimene akumangozinika kuti zachitika ndi anthu abodza, madobadoba. Nthawi inaka akumadzauzidwa nkhani kuti kakambeni izi. Kenaka umadzazindikira patsogolo kuti kodi kani anthu aja samakamba zoona iti. Limene lakhala lili vuto lalikulu kwathu kuno. Atsogoleri kusauzidwa chilungamo. Zotsatira zake, mtsogoleri akapita pa gulu makakamba zinthu, anthu amagwira zimenezo. Ndipo zikapanda kuchitika, zala zonse zimalunjika pa iyeyo. Pachiyambi achimwene nkhani yokhudza fotereza ena ake ankaoneka ngati akuthamanga kwambiri. Ena ake adamutsimikizira munthu wamkulu kuti musadandaule bwana, izi zitheka, tigula tokha foterezayo, sitigwiritsanso ntchito madobadoba ayi, tigula motchipa directly. Munthu wamkulu adakhupirira izi, mpaka nati adali nako kulimbika mtima kuti itapha iyi, zitheka zimenezi. Mpaka nthawi zina kumalimba mtima umatiwuza kuti obwande musadandaule china chilichonse, nzotheka zimenezi. Ulendo uno dobadoba kulibe chake. Lero ndikamamva kuti akunduna amakumananso ndi madobadoba omwe aja wakambirana nawo kuti ulendo uno ayende bwanji. Ndikumaona ndithu ena ake asagwira bwino ntchito yawo amwene imene adalembedwera kuti adzigwira. Anthu ena ake sadzaonera chilungamo ngabodza losachita nawo manyazi mpaka nakukanamiza nalo munthu wamkulu. Lero lino tili pakalapakala amwene. Zafotereza sizikudziwika kuti ndiye ziyenda bwanji. Madobadoba akuyenera kukhala ndi nthawi yoti ayitanitse foterezayo kuchokera ku mayiko akunja. Imeneyo ni nthawi yokhayokha. Sitikudziwa kuti kaya ndiye zilithera bwanji kaya.
nthawi inapita tikukhupira zinthu zosatheka mwene. Chimodzimodzinso nkhani zazitupa zoyendera pa ulendo kuno. Wina wake nthawi ina akadangodzukanso mmawa wina kuti basi mukudziwa inu chitupachi tikhoza kumachipereka kwa nzika zathu pa mtengo wa 14,000 kwacha. Ndi atsogoleri athu adagwiradi zimenezi kuthamanga nazo za 14,000 kwacha. Wina wake atanama mpaka nakalimba mtima ukawanamiza ngakhale atsogoleri athu. Kenaka amene amapanga zitupawo kuwapatsa get out mukutibera inu. Pakupita kwa nthawi zinthu zasintha pakala kusowa mtengo wogwira. Kenaka ungovomereza kuti basi abwezeretseni omwewo koma mwakachetechete nangati panga bwanji bodza la akulu ena ake limeneli. Ndikudziwa chimwene kuti mukudzifunsa kuti kodi obwande abungwe tilothetsa kunyada kumeneko ndi adekhatu kodi kuchitika kanthu akutero akuti kenaka kuchitika tilimbe mtima tikaona chimwene kungoti pena pake timadzaona kuti nkhondo limana ndikatangale kwathu kuno imadzalowa masanje pang'ono ndipo zotitheka bwinobwino ndamba wayikira tsopano mpaka napano kuli kukuchitika nkhani zochuluka kukumafika nkhani zambiri zakatangale. Ndalama zathu zambirimbiri zakhala zikumera mapiko kuuluka koma abungwe akuti afufuzabe nkhanizi ndipo zikatheka dzatuza mpaka na chichewa chawo chayamba kusintha pa nkhani zimene abungwe ankati akufufuza padzana paja. Anthu ena akaja adayimitsidwa ntchito aja, ena kuchotsedwa kumene pa ntchito, ena kukhazikidwa pa benchi pa nkhani zakatangale aja. Onse aja miliro yake ya nkhani zawo sikuoneka kuti ndiye zikhala bwanji. Marita Vepangolini akuoneka kuti wadekha. Bungwe silikuoneka kuti likuchita chiyani, likulowera kuti mpaka naliti kuli nthawi zonse kumakhala kudandaula ndalama zikuoneka kuti zikuchepa ifeyo tikuzunzika ife pa nkhondo imeneyi. Pano ndalama zikuoneka kuti sinkhanisoyi zimaperekedwa koma zochitika zake zomwe zija opanda choloza. Koma anthu ife ndiye tilipo ochepa kwambiri ndiye nkhani zikumatichulukira. Kunalembedwa anthu ena onjezera ambiri koma ndithu nikisi opanda chochitika amwene. Koma ujeni chitetezo chathu ndi sichili bwino. Chitetezo chinakhwimitsidwa palibe pamwene chete. Koma malamulo enawa ndi amene akuchedwetsa nkhondoyi. Malamulo ngati oti tizikafunsa chilolezo kaye tisanazenge anthu milandu akutichedwetsa. Anthu pofuna kuwasambira m'manja malamulo anasinthidwa ndithu. Timayembekezera zinthu kuthamanga ndithu achimwene zikadali momwe muja. Panopa ndiye wakenso odabwitsa kwambiri tumangowuzidwa kuti obwantasa osachita phuma zinthu zikuyenda mpaka naliti zidziwika liti. Ndiye ndamba madzifunso kodi ndiye kuti zinali zoonadi kuti mavuto anali aja tatchula aja kapena mwina tidamupopa kwambiri Vepangolini. Chetechete wakubungwe akudabwitsa kwambiri mpaka ndamba maganiza kuti koma ena aja adakhazikidwa pa benchi aja kuti abayima kaye aja. Mwati zimene zija sitinadye mfulumira zoti anthu anapakula ndalama za nkhaninkhani kwa azikoni wanu ndalama ni wathu. Zimene zija zili pati mmene ankanjanjira zinkaoneka kuti sizichedwa zitha posachedwa apa. Pano kuli anthu anatchedwa mayina amatibera ndalama zathu anthu achabe. Pano miyezi 5 tsopano kadali nkhani zoti tikapita nazo mabwalo za milandu timakaombakonso mgolo. Mwati koma sidachite phuma mafufuzidwe anali otani. Mwati koma sidachite chipsera mtima ngati mmene tinkalankhulira pa 10 ni munthu osadziwika amene ankatitepa uja. Mabishopu kwathu kuno akuoneka kuti ayamba kutaya chiyembekezo ndi abungwe. Inenso pang'ono ndi pang'ono chiyembekezo chayamba kundigwamo. Liwiro limene tatenga patakali pano silikupereka chiyembekezo. Nkhasa akonso mbuyomu koma pano pamene china chilichonse choyenerera chaperekedwa mayendedwe ake akhala omvetsa chisoni kwambiri. Achelese feta akutibweretsera Manure United akuti tisewere nayo koma ndaseka kwa basi bwanji Manure United ikadalipobe ikadapanga beza mpira tiziona koma kuti zitha bwanji. Ujeni awa Manure United uwapatsetu chakudya cha mmawa cha masana cha madzulo angodyeratu chonse nthawi imodzi chifukwa paja akagonja makonda ukwiyatu pafupifupi kudzimangiriranso. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi.